Imo yezoqoqosho yoMzantsi Afrika imandundu, utsho umphathiswa wezezimali. If we were to be frank to ourselves, all of us, we are in a period where even our own incomes are shrinking, and we should be considering reducing our own salaries because of the nature of the situation. Kodwa eminye imibutho yezopolitiko ithi oko ayisosisombululo. We should reduce the number of cabinet ministers and deputy ministers, as this will result in a significant saving. Secondly, the salary increases for the more than 2 million civil servants is unaffordable at this stage. The Freedom Front Plus will accept if there is no salary increase for public representatives. We will not accept a salary cut just to ensure that there is more money available for COVID-19. If the Minister for Finance ensures that he gets back the billions of rands that has been stolen because of corruption, then it will not be necessary to make new arrangements. Imivuzo yamalungu ePhalamende iqingqwa ngokwezikhundla azisingathileyo ePhalamende. Usomlomo kwakunye nosihlalo webhunga lwamaphondo barhola umvuzo olinganayo nokasekela mongameli ozizigidi ezibini ezinamakhulu 800. Abaphathiswa bafumana izigidi ezibini ezinamakhulu 4. Umbhexeshi Sabhokwe weqela elilawulayo yena ufumana isigidi esinamakhulu 600. Inkokheli yamaqela aphikisayo isigidi esinamakhulu 5. Ezinye inkokheli zamaqela aphikisayo amancinci zihlawulwa isigidi esinamakhulu 3. Ze amanye amalungu ePhalamende afumane umvuzo ongangesigidi serandi. Vuyani Green, wendaba ze SABC, ePhalamende Kapa.